2014.
espejo! ¡Ay, y de color verdoso! ¿Escuchan esto? Yo escucho voces. Y voces debajo de este gran paraguas. Con una mirada. ¿Quiénes son ustedes? ¡Los lagartos! ¡Los lagartos sospechosos! ¿Los lagartos sospechosos?
¿Qué haces aquí? Solo espero que me cuenten una historia. ¿Qué historia, Nacho? Estoy buscando a esos pajarratos para terminar con toda esa diversión. ¿Quién lo dice? Yo lo digo, el gato feroz. Y solo tengo un minuto para acabar con tal diversión. ¿Un minuto? ¡Uno! ¡Mira, gato feroz! ¡Está armando esta danza! Es la danza que hace que los relojes, los mismos altos y bajos, detengan sus manecillas para que el tiempo no avance. ¡Tengo mucho tiempo! Muy despacio voy, la luz del sol viene de la tarde y me quedo contemplando los más pequeños detalles de personas y lugares. ¡Qué bonitas son las aves! ¡Qué bonito es este canto! Sé que desde la ciudad, sin un horario ni un gato feroz que nos mande. Vivir es un juego eterno. Si no hay tiempo es sin pausar. ¿Sí? Oiga, señor, no me deje sus relojes. Ya no sirven.
¿Estamos para servirle? Quiero que me traigan a la chamba. Ah, sí. Lo mandamos enseguida. Gracias. Escúchenme bien, porque es la única advertencia que les voy a dar. Si quieren seguir con vida, todo esto debe terminar. La hora de la diversión se ha acabado. Que regresen a comprar y a trabajar. ¡Dejen de perder su tiempo ya! ¡Que ya te calles! ¡Esa danza! ¡La recuerdo! ¡Sí! ¡La recuerdo! ¡Soy una de ustedes! ¡Entonces, armemos la Mientras la ciudad festeja y sin que nadie lo note, llevados hacia las nubes por pajarillos cantores, van colgados sobre un paraguas viejo, verdoso y enorme, enroscados a mi cola 12 voces, 7 lagartas sonrientes. Volando hacia el horizonte. Oigan, al bajar por la ciudad, me encontré este enorme paraguas. Es viejo y de color verdoso. Escuché voces y voces debajo de este gran paraguas. Con una mirada, descubrí a 6 lagartos de la historia aquí ya contada. Alérgicos a relojes, a zapatos y corbatas. Sospechosos de vagar, sonámbulos por la mañana. Me acomodo en medio de ellos. Soy el séptimo lagarto debajo de este gran paraguas. Y a carcajadas vomito estas últimas palabras. Ya quita esa música donde sea que estés que no te veo. Ya estoy cansada de oír siempre. Y todas ustedes me las pagarán. Ya verán, vendré con mejores productos y mejores ofertas. Ese es el minuto de cada uno.
gracias a estos pequeños actores que hicieron un esfuerzo porque estaban acostumbrados a estar en otro tipo de escenario con un sonido donde era más fácil trabajar sin los atriles, los pedestales en medio, pero también les damos un fuerte aplauso a los ingenieros de audio porque